Nilip HSDF Youth Formation Camp Mass Joining a Jame Kedengpon Karbiang long angkang PRLO a constituency tin along sitame amethang a political party kachapang tangpon bomosong thak CPni niphai pli tharipo cheklo suri nira inkura chok arni sanglang khat picnic spot along Nilip HSDF Youth Formation Camp Mass Joining a Jame Kedengpon Labang some along Nilip HSDF Constituency President Sir Inos Ingti Penajoksi May Charipon Lapen Nilip HSDF Youth Keja Ponjiatum Aphan HSDF Central Committee Youth Tum Penajoksi Alatum Aphan Dengpon Nilip Constituency along HSDF Youth Atum Aphan Keja Ponjiatum Amian Lake Mr. Malong Tisu Alipson Phangchu Amus Hanse Sarmonteron Rongkim Phangchu Dhorom Teron, Raj Munda, Akas Munda, Johan Munda, Maluti Munda, Buduni Munda, Jonaki Munda, Samuel Terang atum hello. Labang so phi program of political party atum pen jok amethang asong apha ning ka jethe ka videt pen jok kadokowi don phokep sosia don atum HSDF asong along chingbidon. HSDF Youth Central Committee pen kewang atum jumisen pen rat atum aphan labthe than tekanglo. Labang so me along HSDF Youth Central Committee pen kewang aluhi atum lake Mr. Jiki Terang, Dorsing Terang, Robinson Ingti atum hello. Lapen Nilip HSDF constituency keja atum doan lapen rong arat atum ki ongdung pen chitong dun si labang so me mesen pen pachun pon longlo. Congress dole ase aru junior political party ki kane HSDF ahibo lagia hoise de piabosi pini labang so Hill State Democratic Front amhang thekna kokma de ahok pe labang so akar biang long arat akar e article 244A labang so kenan sot elitum ahok pe pen kache song mate akenang ji elitum long Iche song ponala apose elitum labang so por Hill State Democratic Front elitum amhang pathek na kog Langram sinang ingdeng isi 2019 edam tang JI Qatar APSLC amhang na pathek lo inut thek ser reset abang thu usi ningche thelo nilitum anta hala swahut APSLC sar JI Qatar ke jalong se dolo Nilimithang mata organti homosia long branch president lo 2019 election MP election hopta isi velo hala sohon nilita kedeng dun sitame alang linang ke Japon mesen jibon chokpi jibon elitum karbi yang long akari article 244A napachon pipo bon puse elitum ning thelo nilita mela puson se mithang ari deng pen tangka poisa doan sitame claim dun lo boy phi sitame alangli awareness only awareness na picho eli tuma bhan ahok pet article 244A labang so akar I kenan sot ke claim dam je phan ka me claim kare de athema eli tuma bhan na ko chobai de ye kar biara phan e phalo nang jor de election ke pathu ke azab pe no hai nang ji mati non ke hai a police ya de ke hai a police claim de tribal non tribal na thada election apolo pulote eson peneson alam na paklang po eson peneson bhana na kuri po aning na paching samsi po elitu maphan maghumi mi pen ini na po epin pen napadam jui rem deta ini noni tip hai po pala so ini na pathi pa doko ma elitu phan iduging hoyer lasi nona ba ke elitu Hill State Democratic Front abhang na pathek na ko ke lahenlo elitum sa rajantimu aki japo na banke apransi ajanon kirthe je thana link sita election ke pathu ke hai nang ji oke matha joine se pini labang so Hill State Democratic Front wang na koklo HSDF wang na koklo Kapag pon aputak thek pathan pon ikata ini mai ke do hedi lada Nilip constituency long lo pini nitum ini ngarong pik lo ini ngarong long po bang pilo ma polo tangka dak Nilip youth dum di risoi jang tu pini lada ni tum risoi yang section lo youth section bang ni tum seng long lo
lapen keladak nilip presiden mana lang ipan coro parpik lo ladak mana kosong si mana kosong la youth tum nang barma plante mana non ke kapre party long bangkalang youth tum tami ningi chet he abidelo people ma pelatang te BJP government ho punon ba Congress ho punon di kechari do tum do olo itum karbis biso yang tum tami sitame thangwar sai people thek si non alang itum di ela SSDF asong jong si high lo bang te itum high sakuri ba lahebar sai longji ku pen ningji this alang itum wang lo lasi alang itum handami choro parpik lo lapen lada pini ongdung adibasi khai statement dang itum nang join nun lo acha sir non kebang ji bang phuk kang bai hut nang tum political party hoi pen ke party ab doji phan sik ding doma labang ken itum ek tam che sik ding sidolo mo polo polo tang itum bang le amen bang pangdak non ko ni itum pangdak delang stamen itum la di LC long photo carving long SPS carving long post tamili itum candidate bang ke place dun labdi pini son thak formation youth atom upon all carving long ta son thak si claim pon bom loma ba claim pon bom ji claim ji dulang ma itum ke dam tang apon claim pon lo west carving long na claim lo tapi non ke dam mane sang me sang selo sada ke ni tum bang ke la son program ni tum bang ke deng pon wer po atheli tum hai ni hai he prang ma yong si alam ni pen ba chok si aprang si ja le claim tami tum hai nai la si youth tum tani tum non chepang rum bom lo non ke bang jilang MLA election non ke bang gi MLA election bang ke ni tum chep hai pon begi phan sini tum bori pon lo la pen hai pon po sining thelo HSDF ke bang sabso than pon ita sir SSDF ba ke mang bang la lo ni tum ke mang bang la lo mane la so party bang ke non ko bang ke khai dhorom mane jati pala man be aprang si ni tum hai pen hai det pen mana ini tu kopi onai kemang son hai he ko yata chunche labna kemang mina kemang bang ini tu bang hemprek mana autonomous state bang ini tu bang article 244A bang ke la so party pen bang ini tu chun wek po pusi rat phana che chak bom lo ke dam tang porta la pen non tame ini tu na sima tha thiblo la pen ke palong wek chor parpik lo media akorte tum pini dak nilip ka parlo dak akhoi bat asalang khat de dak picnic sport long pini laposon amai ki bipon dak niliba president la pen secretary to hose bisiko nili kachuru pon tanto pipon ma pulodang te nitu yur to mon dak niliba war tame yur to han ken kam ke mik pachi jor pon angji ko kamat ha pon pen nilitum phanang chopha pon si la pen HSDF amai pu sar tum han chingki pon si lang tum si committee a president tum di dak itum yud to phan keng kam ke pachior punji alam the ni pethan nang pimu mang pu ni tum man chapha pon ateng pen di itum dak ke wang long la pen pini dak yud to phan ong dung yud to wan ka ching ki long ka chan pon long pon itum thang ka ning rong lo ati pi bot ma dum yud tum ke nang so uwe ki mi atum political people se keng kam chior pon ang kok alam the ke ni tum non ha jon itum chithan chimun pon long lo ate ke nang so lagi yud tum ke di kenang so la de kato ka be karbeng long angkang pia tum ta chini lo youth pen people tang te di il tum political along non organization along non la pen ji kuno akam ta me tum youth tum yong si chepang tang dun de la pen youth tum yong si klem dun de ko te tum political thulong ta me di il tum hemprek along ke la ke youth pu pelo ke sar pu pelo arta ke do la pen arta ikom pu pelo hemprek along ke thul pak nang ko po tum karbeng long ara tum an hemprek banyong si tum mang dun de pulotang tenon itum karbiang long along atok ano nang ke chumoson si tum thek pono non pudam pulotang te non national party atu national political atu congress ponon la pen BJP ponon ningkan thong kep ke pleng tang lo ahok pet karbiang long ara kari article 244A hemprek phanang ji pote ningkan thong kep nang ne dat ta hai ji non yura tum kamar ha ateng bro tang te smelang tum nang claim ke dar jane hemprek phun ari dar jane hemprek hang dar jane pini ningkan thong ke bata hemprek pu bang ke pi hormu ma ke chume hornu ma ke chunu hormu ma pan si tum karbeng lo ara tum ke mathanang kok lo las hemprek ke wan ji bang ke non tum yura tum itum sining ke pung pen people ta hemprek hang ya phan di o somar ka chele amason hemprek kopi hormu lo bono tum social media long ta theklo lo pen Facebook long ta hemprek ke wan po kunani a hem cha chong rin jola pso se ingnek thurong lo di la ke chitherak me alam la se no tum hemprek la ke tum hem
รุงกอกแฮมก็จัดจงเรียนละเลยแฮมเบรกละปกติitum hempreg apan matha panang bo article 244A itum yuratum biskoda itum niliba yut chot la pokale kar biang lo angkang pi west east atum hatame chuniri lo yuratum an ke hempreg ke hang atum long ke itum chisong do nang kok bo hempreg ke banji prote regional political pangtang nang kok bo regional political itum counseling ni ponang kok bo di pini itum regional pangtang ke da joine SDC pithi apane pithi la lapson se itum thekdam long lo SDC ningkan cricket 13 years de 13 years and ke ASDC tum ke council chari long lo lapan yok se pini 30 department alam tum one thek lo ke lapan so 30 department a join pini BJP atum crying tum ke ta hai mene congress tum crying tum ke ta hai mene so congress tum ta enjoy long lo ke BJP atum ta non enjoy lo ke gari chi nam mi lo hem chi kim mi lo asomara tum mesen lu pachari long lo ke lake 30 department lake ASDC am pen se wan tang lo ase kar bengora tum manghunang ne lo non BJP atum nasi ASDC ninga 30 department one take non BJP tum department one take that lo congress one take that lo non congress atum ta hempreg lam nang ni dum lilo kiram ta ningan krip phone ki hempreg one take thele ako non hempreg lam ka ningi dum lake therak me alam yur dum hin ahin pena to pan sodak pen pinreming tu lapen sodak pen puing tu lapen BJP ataman itu sodak pen pinrem lapen puing tu pipot ma plote nal dum hempreg wa pan one take thelo kale nang dum mithang apok pan mithang a hem pan silang tum chilang thek non long ri long pat nang kiwi rason se tum thek pano BJP atum non ruling sarkar atum nang tum arguing tum ke ta hai mene